бачиш, що там? Очищаємо. Гринпис. Гринпис. Опа. І у торбу. І у торбу. Хоп. Ось, бачите? Ось так ось. Ми так спеціруємо. Вітаю, шановне господарство. Сьогодні, можна сказати, така вельми весновая погода. Здесь и так плюс 17. И ведаете, вот мы сегодня пошли тут на спацер с нашей Шелли, Оливка, я. Вот. И я вирішила з кожного спацера приносить, якби ось, бачите, збираю всякое сміття, бутельки, там, все, що буду бачити, усе буду збирати. І поглядім, наколькі наповниться гэтая торба у мяне за сьогоднішній спацер. Ось, кому цікаво гэта убачить, то пошли со мной збирати сміття. Пошли. Для тых, хто тут упершыню, мы, сям'я з Беларусі, пераехалі з Мінску ў Гданьск 3 гады таму назад. Першыя 2 гады жылі ў Гданьску, здымалі кватэру, але прыгледзеўшыся да Польшчы і польскай вёскі, вырашылі будаваць сваё жыццё менавіта тут, у польскай вёсцы. Да таго ж, наша дачка Аліўка вельмі падтрымала гэтую ідэю жыцця ў вёсцы. Мы купілі, без сумневаў, домік у вёсцы. Ага. І пераехалі сюды жыць і жывём ужо цэлы год у польскай вёсцы. Ні разу не расчараваліся ў гэтым сваім рашэнні. Увогуле, ёсць такая ідэя, шановне господарство. Хто падтрымае, абавязкова напишите ў каментарах, кому яна падабаецца такая ідэя. Усіх призываю, ну, во всяком выпадку у тых, у кого есть собаки, псы, давайте кожны, выходячи на спацер с псом, наприклад, ось, бери какие-нибудь такую торбу и збираю все, что бачить. Смеется там, разные бутыльки, шклянки и так далее. И что атрымоўваецца? И таким чином будем робить нашу планету чистей. Короче, кому такая идея подобается, ставьте подобайте. Вот, бачите, усяму свой час. Это уже гуки такой ранней весны. Что ты там шукаешь? Иди. О, коли ласка. Нечто уже садят фермеры. Надыходит час для фермеров, для их працы. О, поглядите, якая у нас тут протекая рака. И она такая невеликая, але его який обрыв тут. Ось, такая довольно бурная. Гляньте, кого мы тут напоткали. Во! Честь! А вот еще. Эй! Подросшие такие уже. О, куда-то везде зашели, мабуть. Cześć. Hello.
Будем наводить порядки після зими. А ось, бачите, стебли. І йде у нашу торбу. О. І як можете бачити, ми йдемо ось тут по такой виключно лясной дорозі. І що мене тут канчатково уразило на сьогодні, це те, що тут зовсім недавно приїжджав грейдер, бо вельми така ровна дорога зараз отрымливається. І я підкреслюю, це лясна дорога. Ось такий ось у нас отримався скарб, що ми тут знайшли, назбирали після спацеру. Шановне господарство, давайте разом допоможемо землі віддихатися після зими. І увогуле, хто жадає і може допомогти, долучайтеся. Давайте збирати сміття вокруг себе і робіть гэтую планету чистей. І варто пам'ятати, що землю ми не отримали у спадщину від продків. Ми позичили яе у наших дітей. Шановне господарство, дякую вам, што даглядзелі гэтае відэо до конца. Напоминаю про каментары, про падабайкі, про подписку на мой канал, калі вам цікава тое, што я раблю. Дякую вам яшчэ раз і да сустрэчы ў маіх новых відэо. Пока-пока!